Boro tong nai mathang rok. Mokol tongibo mokol kari hai. Bahai kaisa ter eba melao bwskang juat tei chuak rokno mwthang riwui tei phal riwui tong. Obo Mwngui Juah Adda nai mathang rok. Haikede dofa kuchuk karanai omonode hin sabka sat sabka bikas. Oba ekeno kasai faikya Bishalgarh Rangapani High Secondary Rungnokni thungkholao.